Hello my friend, hari benshi mufite ikibazo cy'ukuntu mutazi guhindura background muri CapCut. Ngiye kukwereka akanya ukuntu uhindura background muri CapCut nawe byikoreye. Ugahindura background y'inyuma wabanza mukurira video ahantu habi ugasanga mubuze uko mwahindura background yaho. Dore biroroshye cyane. Ubikoreye muri CapCut. Umuntu udafite CapCut arayidownloadinga CapCut, namara kuyidownloadinga CapCut ayifungure. Akifungura CapCut iramuzana, reka twe dutangire nuko twari turi kuyikoresha. Uraza hano ngaha ukande hano ngaha kuri new project, hano ngaha ukimara kuyinjira bagwitishamo video zawe. Bakimara kugwitishamo video, twe twinurugero tugiye guhindura background y'ahantu, background y'ikintu y'umuntu gutyo. Nitumara guhindura background nibwo turi kujya turaza hano ngaha kuri iki cyamamare cyacu tukemeze, dukande hano kuri ads. Tukimara kuza hano kuri ads n'urugero dufashe ino foto kugira ngo bize kutubasha kutworohera. Mbere na mbere ino foto turabanza tuyishakire background tuza kuyihereza y'inyuma. Background tuza kuyihereza y'inyuma ni wowe uyishakira. N'urugero twe turahita tuza dukande hano, turascrollinga, uretse twende scrolling, turaza hano ngaha mbere na mbere dukirike ku ifoto yacu dushaka guhindura background. Tuze hano inyuma, tuze hano inyuma, tuza ahantu handitse background. Hano ngaha abatazi reka mbanze mpabereke. Hano ngaha, hano urabanza uhakirike. Ukihakirika barahita bagutoza hano ngaha, niba uza mu mafoto yawe ugahitamo background ushaka, biraterwa n'ukuntu ubyifuza. Twereka duhitemo gutya hano ngaha. Turaza hano ngaha, bondi reka kwanza reka tujye hano ngaha kuri colors, twe duhitemo background tuza gufata. Tukifata gutyo urabona ko bayise iza. Ubu background tureta dukanda hano ngaha tuyemeze background yacu ko yemewe. Wewe urahitamo ibara ushaka. Ukimara kurihitamo uraza wongera ukande ku ifoto yawe, uyifatisha amaboko abiri, uyizuminge gakeya, uyegeranye hano. N'urugero twege dufashe kwa background. Ukimara kubikora gutya urahita usubiramo ukanza n'usubiye inyuma. Uraza uzi hano ngaha hirya, uzi hano hirya, uza ahantu remove bg hano ngaha. Abatazi reka mbaze mpabereke, ari benshi mumbwira ngo ntimuhazi ariko kanze mpabereke. Wakanda ku ifoto yawe, ukikandaho urahita uza hano ngaha, hano ngaha uraza hano ngaha kuri remove bg. Abatazi muharebe remove bg. Ukimara kuhagera urahita uza hano ngaha kuri chroma key, hano ngaha chroma key. Abantu twakoranyira video y'ukuntu nkore zira video narabiberetse. Uraza hano ngaha ufate aka kantu kaje hano ukajyane ku ibara ushaka kuza gukuraho. Niba ari ry'umweru, n'urugero gutya urarigumishaho. Uraza hano ngaha rero, uraza hano ngaha uscrolling ibara, ukomeze ujye wegeza imbere kugeza igihe ibara rishiriyeho. Ubona ko ibara ryacu ryagize ute riri kugenda rivaho. Niba uri mushyashya kuri no channel yacu ya YouTube, ukaba uri mushyashya kuri no muyoboro wacu wa YouTube, wakoze share ndetse na comment kugira ngo ugikomeza kubona izi video zinshi zigufasha. Nako video yacu twayifashe tuyishyira background nziza irakeye. Noneho hari kintu tugiye gukora cya nyuma. Hari abantu benshi mutazi aka trick akangaka kaza hano ngaha. Hari benshi musanga mukoze nk'amakava mugasanga mwayishe, ugasanga mukoze video zisa nabi. Urahita uza hano ngaha kuri erasure, hano ngaha uhakirike erasure. Ukimara kuyikirika baraguhitisha hari 16 ku 9, hakaba naha ngaha kuri 9 kuri 16. Izi video mumenye kuzitandukanya. Ino video ya 16 ku 9 iyi ngiyi ni ya YouTube. Iyi ni ya YouTube. Iyo tugiye kwikora turavuga ati no video ni ya YouTube cyangwa si ya YouTube. Yari ya TikTok tuza hano ngaha. Aka katike niba nako kagufashije ngiye kukongeza akandi kantu kamwe ariko konyine. Aka kandi kantu niba kagufasha nabwo uze kumbwira. Uraza hano ngaha kuri stickers.
aka gatirike nabonye ari sawa cyane. Aka gatirike uraza hano ngaha kuri stickers, ukimara kuhaza urahaza uhakande, ukimara kuhakanda urarindira gato kubera ikibazo cya connection, ariko ndizera yuko biri bukunde. Urahita uscrollinga ujyana gutya usunika ujyana utu tuntu twaje hino, usunika ujyana hino, barahita bakuzana hano ngaha. Uraza hano ngaha kuri aka gatike aka gatiriketi, uraza ugakandeho. Ino foto twiga tugiye kuyikora ku buryo ari foto iza kuza kuba ikeye. Turahitamo dushaka kuyishyira muri telefone, tumeze nk'ari muri telefone cyangwa kuri computer, tuhitamo gaha gatiriketi n'uryo duhisemo aka ngaka, ku buryo ifoto yacu iza kuza kuba irimo aha ngaha. Turarindira ihitiza, ntabwo ihitiza ako kanya, ariko iragira vuba vuba kubera ikibazo cya connection. None ko turahita tuza tuzominge hano ngaha, urabona yaha gutya, urahita ufata ngaka ukazuminge ku buryo aza kuza kuba iri nko muri televiziyo hano. Hari benshi aka gatiriketi mutarimo kazi cyangwa mubibona benshi babikora ugasanga ntabyozi. N'urugero gutya urabona ko video yacu imeze neza, n'ugiye tubaye nk'abayikina ubona ko video yacu imeze neza. Niba aka gatiriketi kagufashije ukaba nawe wabasha kwikorera video, aka kantu kugakuraho, ushaka kugakuraho. N'urugero hari benshi mwumva bavuga ngo ese ngo video yawe ushaka kuyikoramo agatiriketi, ibyo video ngiye kuyikora uko wayishyiraho. Hari ni benshi batazi gushyiraho video, ugasanga bayikuyeho hano ngaha muri CapCut, ariko ugasanga video isa nabi. Dore aho aba yabikoreye n'aka gatiriketi kagufashe. Araza hano ngaha ugasanga yishaka kantu hano. Rero iyo ugishaka video yawe uraza hano ngaha ukayikandaho hano kuri aka gatiriketi, ukaza hano ngaha video kugira ngo ize kuza kuba ikeye, iraza kuba video yawe irimo hano ngaha mu gihumbi. Urascrollinga gutya video yawe izi hano ngaha mu gihumbi, ize kuba ikeye kandi ari nziza. Urabona ko gutya igiye mu gihumbi, iraza kuba igize ute ikeye. Ahasigaye ukande hano kuri save, uyisevinge. N'urugero gutya urabona ko aka gatiriketi, urabona ko gutya iri segira ute yisevinga. Niba uri mushyashya kuri no channel yacu cyangwa ukaba uri mushyashya kuri no muyoboro wacu wa YouTube, ndagusaba gukora share, comment kugira ngo ujye ukomeza kubona video nk'izi ngizi zagufasha ku buryo wamenya byinshi bijyanye n'ibi ngibi. CapCut tugiye kuyiga tuyinononsoye, tuyivuye inyuma, ku buryo nawe wabasha gukora ibintu muri CapCut. Niba uri mushyashya kandi ibintu bikaba byagufashije, niki cyatuma udasharing no video bagenzi bawe. Niba warabashije kudushyigikira, ndetse ndagusaba ngo uzisharing n'abandi batazi aka kantu, kugira ngo ujye urushaho gukomeza kubona videos nyinshi zacu.